Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg sawv daws na, ces nej coob leej nej nug kuv hais tias nej tsis paub yuav khoom saum TikTok Shop ces kom kuv qhia nej uas cách đặt hàng saum TikTok Shop no na. Kuv kuj ua ib lub video lawm tiam sis lub video ntawd luv dhau thiab uas kuj qhia tsis tag txhua txhua rau uas nej sawv daws paub, ces hnub no kuv yuav los qhia nej uas tag nrho các bước uas yuav hàng saum TikTok Shop na. Ces leej twg tsis tau paub mus yuav ces nej saib kuv lub video no nej xyaum seb nej puas paub mus yuav na. Cov tsis paub ntawv los nej kuj ua raws ib yam kuv lub video no ces nej ua tau, tsuas yog nej paub sau nej lub npe, nej lub chaw nyob, nej tus xov tooj xwb ces yeej đặt tau hàng lawm, nws tseem yooj yim tshaj qhov nej mus yuav uas lwm qhov na. Yog nej đặt hàng saum uas cov sàn thương mại điện tử li no mas nws yooj yim heev, nws tsis mất thời gian thiab uas nws ua sai sai xwb na, nws tsis ntev li yus mus nrog luag tham yuav kom xa yus qhov chaw nyob, yus gửi mus gửi los, cov no mas koj sau chaw nyob ib zaug xwb mas lwm hnub koj yuav đặt hàng los koj tsis tas sau lawm li na, ces nws yooj yooj yim xwb. Ces no ces nej npaj siab mus saib seb uas kuv yuav ua li cas na. Ces no na lawv na, lawv txog uas lub giao diện uas TikTok lawm na. Ib yam uas nej xav mus yuav ib yam khoom dab tsi na, ví dụ li kuv nrhiav kuv lub npe na, kuv lub npe mas yog li no. Kuv xav mus yuav ib yam khoom ntawm no, ces nej saib ntawm sab no na, qhov no ces yog kuv lub giỏ hàng na. Qhov no yog kuv cov video, ho sab tom no mas yog kuv lub giỏ hàng, tag nrho kuv cov sản phẩm kuv muag puav leej nyob hauv no na. Nej xav saib nej xav yuav yam twg ces nej mus hauv no nej yuav tau. Ho yog tias ib yam nej pom kuv lub video khẩu trang no na, kuv lub video khẩu trang nim no nej xav yuav, ces nej nyem rau lub giỏ hàng daj daj ntawm no. Yog nej yuav ib lub xwb ces nej nyem rau qhov tias mua ngay. Mua ngay no ces nej xaiv màu đú, màu đen hoặc là màu xanh hoặc là màu ghi nyob ntawm nej xaiv màu dab tsi nej nyem ces nej xác nhận na, kom nej chọn màu sắc no, kuv chọn màu ghi lawm. Qhov no na, qhov no số 5 số 4 no mas yog uas nej yuav txhua lub na. No ces kuv ua tạm xwb hais tias kuv yuav ib lub no, ces kuv yuav chọn màu đen mặc định no na. Kuv chọn mua ngay. Kuv twb muaj chaw nyob lawm na, lub no ces kuv muaj chaw nyob lawm. Qhov no ces lawv yuav sau li no tias tag 19 txhiab thiab qhov phí vận chuyển, vận chuyển tiêu chuẩn no mas yog tag 32 txhiab na. Ho tổng tag nrho yuav ib daim khẩu trang no ces tag 52 txhiab yog yuav ib daim xwb. Ho leej twg yuav coob saum TikTok Shop thawj zaug nej tseem tau miễn phí ship thiab na. Qhov no mas yog yuav ib sản phẩm xwb os. Ib yam nej nyiam ib màu nej yuav li no xwb. Ho yog tias nej xav yuav ntau ntau màu na, qhov no mas qhov coob leej nej nug kuv tshaj plaws na, tias nej tsis tau paub yuav na. Yog nej yuav yuav uas ntau li ces nej kuj nhảy vào khẩu trang lót nim, tiam sis qhov ua ntej nej ua mas yog nej tias thêm vào giỏ hàng no na, nej thêm vào giỏ hàng, nej thêm màu xanh. Nej tias nej yuav màu xanh ces nej chọn số lượng no na, hai cái màu xanh, ba cái màu xanh na. Ví dụ ba cái ces nej xác nhận. Tau lawm nej, tam sim no hauv nej lub giỏ hàng muaj peb lub màu xanh. Nej ho rov qab uas nyiam lub uas dub thiab, dub dub ces nej rov qab ua ib yam ntawd na. Rov qab nyem lub dub, nyem qhov mặc định màu sắc no ces rov qab nyem peb lub dub xác nhận. Rov qab ib yam kuv kuj nyiam lub màu hồng no na, màu hồng no ces kuv yuav peb lub thiab. Xác nhận. Ces tau lawm na. Kuv ua li no ces rov qab mus hauv no, mus hauv lub giỏ hàng liab liab saum no na. Thaum ua tau no nej nyem rau lub giỏ hàng liab liab saum no muaj số 3 saum no na. Qhov no, yog no ces nws tshwm na, tag nrho cov khoom uas kuv yuav tam sim no ces kuv yuav yog peb lub màu hồng, peb lub màu đen ho peb lub màu xanh na. Tau li no lawm ces kuv yuav nyem rau qhov tias thanh toán no na. Kuv nyem rau qhov thanh toán no. Ho cov nej cov tsis tau muaj địa chỉ na, qhov niag saum no mas yog qhov địa chỉ na, qhov no mas txawm yog qhov địa chỉ. Uas thaum nej tsis tau muaj địa chỉ sẵn na, cov no mas kuv cov địa chỉ yeej nyob ntawm no sẵn lawm, ces nej nyem rau qhov tias thêm địa chỉ no na. Qhov nhập tên no nej sau nej lub npe, số điện thoại nej tus xov tooj. Nej nyob Việt Nam chọn Việt Nam, khu vực no ces lawv yeej sau rau nej lawm, nej tsis tas mus sau, nej tsuas rub no saib nej nyob lub tỉnh twg. Ví dụ kuv nyob Sơn La ces kuv nyem tias Sơn La, ho no lawv tias koj nyob lub huyện dab tsi ces kuv yuav tias kuv nyob huyện Sốp Cộp no na, kuv xaiv kiag xwb tsis tas sau lawm. Nyob lub xã dab tsi kuv kuj nyob xã Sốp Cộp thiab. Xaiv kiag li no xwb, ho lawv kom nhập thông tin địa chỉ để nhận đề xuất no ces qhov no nej sau nej lub zos na, bản gì đấy. Nej nyob lub bản lub zos twg ces nej sau nej lub zos ntawd na. Tau lawm ces nej nyem rau qhov tias đặt làm mặc định li no na. Tau qhov mặc định ces nej lưu li no xwb, nej lưu li no ces thaum nej lưu tau ces nws yuav tshwm li no na. Nws yuav tshwm qhov địa chỉ li no na. Kuv muaj ces kuv lưu los kuv qhov địa chỉ mas yog qhov no lawm. Thaum twg nej li tshwm muaj uas ib yam Muaj li no tshwm ntawm no na, muaj qhov npe muaj xov tooj tshwm ntawm no ces yog tau. Tau li ntawd ces kuv mam li qhia nej saib na. Qhov vận chuyển tổng là ba mặt hàng na, qhov no tag kuv cov nyiaj yog tag 155 nyab. Tổng phụ, qhov uas nyiaj xa mas yog uas 46 txheeb, nyiaj ship, tiền ship na. Ho chiết khấu từ TikTok Shop lawv uas TikTok Shop lawv pab kuv 24 txheeb nyiaj ship thiab. Qhov phiếu giảm giá vận chuyển của TikTok Shop yog uas 46 txheeb na. Ces tổng kuv uas cov khẩu trang kuv yuav yog cuaj daim tag 155 txheeb. Tau li no lawm ces kuv yuav nyem rau qhov đặt hàng na. Kuv yuav nyem rau qhov tias thanh toán khi nhận hàng, ib yam koj txais tau hàng los koj mam li thanh toán los tsis li leej twg muaj nyiaj ces nej xa nyiaj ua ntej nej chọn qhov ngân hàng điện tử, tiam sis qhov no mas kuj tej zaum kuj tsis muaj leej twg ua li no thiab vim tias leej twg los kuj xav uas txais tau coos nej mam li saib puas yog, mam li them nyiaj puas yog, ces nej nyem rau qhov tiếp tục na. Nej nyem rau qhov tiếp tục đặt hàng. No ces lawv yuav gửi ib tug mã xác nhận tuaj rau nej na. Lawv gửi kiag rau kuv trực tiếp tin nhắn mã xác nhận no 390213. 390213. Ồ, 390213. Sau li no. Thaum twg uas nws ua li no ne, nws tshwm tias đã gửi đơn hàng, thông tin vận chuyển chi rì khu na phe xov kôm li no ces yog tau lawm na. Koj xav saib koj lub đơn hàng no na ces yog tau lawm os. Li no ces yog kuv lub đơn hàng kuv đặt tau lawm na. Ho yog hais tias kuv twb đặt lawm tiam sis kuv tsis xav yuav lawm na, kuv xav dua lwm lub tswv yim lawm ces nej trở về rau kuv na. Nej mus rau nej lub hồ sơ no, muaj ib tug neeg no, nej nyem rau qhov hais tias cài đặt quyền riêng tư no, nej nyem rau qhov đơn hàng na. Txog đơn hàng ces nej nyem rau nej qhov hàng nej uas tab nyuam qhuav đặt no, qhov khẩu trang no, nej nyem rau qhov tias hủy đơn hàng puag hauv kawg no na, hủy đơn hàng. Lawv hỏi lý do ces nej hais tias, nói chung là nej chọn laj loob kuj tau, tab kuv ces kuv xav tias cần thay đổi phương thức thanh toán ces kuv gửi mus. Ces tau lawm no, li no xwb, đơn hàng của bạn đã được tiếp nhận và sẽ được, li no xwb na, ces tau lawm na. Ces kuv hủy tau kuv đơn hàng lawm os, ces no ces nws tsis nyob rau mục chờ vận chuyển lawm na, ces no ces kuv hủy tau kuv lub đơn hàng na. Li no xwb yooj yim tshaj plaws na, leej twg tsis tau paub yuav ces nej mus saib từ đầu qhov kuv qhia nej ces nej yeej paub yuav lawm. Ntawd yog uas tất cả các bước mà uas đặt hàng through TikTok Shop. Yog leej twg uas tseem tsis tau yuav tau thiab no ces nej sau ntawv rau kuv lub Facebook Hluas Tsi na. Ho yog tias leej twg xav mus yuav coos saum Lazada thiab Shopee no nej tsis tau paub yuav ces nej đăng ký thiab theo dõi kuv. Tom ntej no kuv ua ib lub video qhia yuav coos saum uas Shopee thiab Lazada na. Ces kuv lub video txog li no lawm xwb, mam sib ntsib dua na.